Nyob zoo, ntawm no yog xov xwm Hmoob xeev Xiav Khuam. Ib hnub muaj ob zaug thaum sawv ntxov 1 nas this txog 1 nas this nrab, thaum tav su 2 nas this txog 6 nas this nrab. Ncauj suab Nais Laj Npauv 98 Meskas hawv, lub zog xa suab yog 5 kilomev. Tsis yog no thiab. Qhov txhia ntau, kuv hais yuam kev lawm. Noj qab nyob zoo ntau txhua tus niam txiv txhua tus Hmoob mas txhua leej txhua tus, hnub no kuj yog ib lub caij ntuj nag los loj hlob heev kawg nkaus li, kuj tau los mus nyob peb tej qoob tej loo xws li ntawd yog kuv tej me nyuam qaib tuaj tuag tag nrho. Hnub no yog hnub vas thib 1 lub 8 hli xyoo 2018. Nws yog ib hnub ntuj kuj tau los nag loj hlob tshaj plaws li, dej kuj tau los nyab kiag peb tus dej loj tus choj hla kiag mus tom phoo xwb lam ua rau peb tau kev nrhiav noj nrhiav haus tsis yooj yim kiag li. Xws li ntawd nyob rau ntawm tso nim no phau ntawv hoob ib pov neej npem hias no sau txog hais tias nyob rau ntawm tus dej loj loj los mus nyab ntawm no nws kuj tau muaj ib yim qhob qhua nyob rau ntawd, dej kuj tau los tshoob yim qhob qhua ntawd lub neej txoj sia kuj tau tag nrho tsis tau. Yog los ho yim qhob qhua ntawd nws xws li yog muaj li yog 12 leeg tib neeg nyob rau lub tsev hauv. Coob mus ntawd thiab dej nyab tuaj tag nrho li ho. Yim qhob qhua ntawd nws sau tseg nyob rau hoob npem hias no sau hais tias yog ib yim qhob qhua num nas tsuag. Nas tsuag los kuj muaj txoj sia thiab sau txog nyob rau no. Yog li ntawd qhov thib ib ntawm no muab fij mus rau tus dab laug Mos Ntsuab koj nyob rau sab ntuj twg thov kom koj tuaj mus nrhiav Ntsuam Xyuas thiab koj tus phauj thiab tus yawm yij nkawd poob dej tuag nyob rau qhov twg. Yog tias koj tau hnov lawm thiab yog koj mus nrhiav tau kom koj tau mus tso qe thiab mus ua kas rau. Ho qhov thib ob ntawm no, tus nas Muaj Txi, nas Muaj Txi, koj yog nkawd ib tug aib lub tshais, thov koj tuaj mus pab nim no Ntsuam Xyuas saib seb koj tus muam phauj thiab tus dab laug lub neej txoj sia tau tag nyob rau qhov twg. Yog li ntawd tom qab ntawd, yog tias koj tsis paub no ces koj hu xov tooj, hu tuaj rau tus xov tooj cua ntawm no nws yog 5811999 Meskas hawv. Nco ntsoov tus thib ob ntawm no yog Xaiv Npleeb. Thaum phau ntawv ib los cas yuav sau luaj tag npaum thiab ne. Tus sau ntawv leej twg sau cas, twb yog npem xyeej pov neeg na, es muab lawv hais xov xwm no xwb.